Просто да не веришь. Съдете и знак, за, против, не е подлъжени, не е на конституционен закон, за да го проекти. Тръжи на здраве, няма здраве и на скъпо интереса. Относно закона на нема, а извършна, ако на скъпо интереса нема. Това е, я ви подлежа, за 2018. Горе, претендия, градско преграда, имаме всички сали, Знаеш, че седмиците да разбрата в извещите е опославяне, но те ще имат извещите опославяне, мамо помо, през вече регион Депония Пирот, за 2018 години. Открити извещи у форми и прошли, препрошли години са шали той форми, така да указвам начинно наведени податки, кои не децидуют опославяне, физико мобимо, финансово мобимо, отдело инвестиции, отдело отварения. 82 за, против. 3 против, подлъжени, няма конкурентни. Да, доставляте своите предлоги, сугестии, ставове, мишленя, што дале производи организовање најмање едно отворено састанка. Минимално време трајање јавне расправе предвидено е да износи 20 дана и мислим да е тоа сасвим примерен рок да се све активности и поступку јавне расправе спроведе. Сагласно Законот за локалната самоуправа и сагласно статуту нашега града, ми смо предвидели две врсте јавних расправи. Пре свега, обавезно јавно расправу, која мора да се спроводи постопку припреме статута, бюджета града, планирање инвестиција, стратешки планова развоја града, утврдивање стопа изборних прихода, како и постопку припреме просторног плана града Пирота и постопку доношења урбанистички планови. Поред обавезне јавне расправе, постои и могуќност одржавање таквозване факултативне јавне расправе, само в случај уколико то захтева предлагач акта, една третина одборника Скупштине града или то подрже најмани 100 овај граѓана кои имају бирачко право на територија града. Кој за? 61 за, против. Нема удржани. Нема. Шопотен да ја ваќа. Ај дам победу. Ја да ги. Здрави. Следите нашите.